Igu, omoiri o Marita nasirete. Tichikabere. Naki rende nki kiamoitete? Oborwaire bwamoitete. Obe! Obonene. Bwarire nagenda India, akagenda gose Japan, Japan. Agachia gokora ki Japan? Chibesa echi chikorura abanto. Eh, abanto aino, eh. Tinakoeresa. Ntai. Buna arenge. Buna arenge Cousin ya kiakora. Kemunto, Eh. narwa bwoye. Inki aruete bwoye? Akarwa bwoye agacha karatware ombogo. Omosoti Ombogo akagenda nere agasuna, agachia ombogo. akagenda agasuna ekeginga, bono amotarerete, oetire Kemunto magega. Kemunto ere inki akorete ere ekero aigwete amang'ana aya? Kemunto bono ataesibi nonya na ogoesibi boka ng'aki omosacha Obe agocha naye komoira. Kemunto tari Naende goesiba. buna riria okoranchete ebinto bia inse sana. Naende Ng'aki akorwa bwoye tata? Anchete chibesa. Eh. Lakini naki egento naigwete. Naki ekiaberete mosoti Koigwa ang'e. omosoti, natwara chibesa. Lakini mbuya kota agatiga ombogo ase eng'encho, kore ekerengererio nkere. Nabo tagotiga, kiangotebi. Omochene ngochia Igu, koimanya bono. kiangotebi, naki nyarinda nasereti korwa, naigwete aseretigwe agatwekwa ebinto biaye akaenda sobo. Asike. Aba agaserigwa, naigwete ng'a ati agatoka na omomura onde nyomba. Obe! Nabo tagotiga, korwa Bikone ebinde. aserigwe, omosacha oyio, nko- ngotenena are nyomba, amakong'u. Aye Baba. baba, mwanyabonye ngochi? Igoro Igoro ndioka. Sawa aye bono. Aye toitororane, onsabere ribaga rende, motaigwete bobe emioyo. Ee nabo na nabo namanyete ng'a aye Baka, baka. baka ong'e ekero Nchera nagosabire. tosikaine Aye na omonto omuya sana. Alafu tata gaki rende orosi buya erosi buya nari nande Amasikani aya nagotebi, Eh? esabari nkobe complete. Eh, erosi eye buya genda ebange, gaki rende gaki okore amasikani Omanyete nonye rende, eh? nonye rimwana ndire ntagete korora, Eh. aba na eria Ase ng'a ase nimanyete, tokumera ase eria nomanyete ng'a. na togokora ebinto. Eh, Ebinto nimanyete koro Eh. ero nabo narare bosongo. Eh. Eh, abana omanyete komong'aina nagore chianga. Lakini gaki. Mpaka ebikoroto oma. Koroto, aye beka nagotebi, beka nagotebi ng'a Aye nkobeka. nocha ontebi, nocha ontebi. Nkobeka. Nocha ontebi. Tiga ng'ende. Mwana tari kogotebi kende. Banga buya erosi buya kabisa. Beka ebikoroto na Nimbe. ekobi, aye bono obete. Sawa, Gento kora keria tiga- ogokwana, eh? nko- tiga ng'ende, nkokorora ndaye mambia ekero nairani. Osoti! Yaani omosani one ore Lakini gaki tetobera naro. Iga? Eh. Nabo nagokuni kende lakini tiga Aye, shida teiyo. mambia. Yatomerana mambia. Eh. Sawa sawa. Ei, esenge. Ei. Senge, senge nomosani omuya. Ombogo gaki tiga gontiga, ombogo inche omanyete naende riria igoro egosori naenge. Egosori kwarenge? Okamanya gochia kondama tari bo? Yaya bono ase igo mbogo igo ngotebi bono tiga bono igo, ombogo koraigwe rituko riria nanchete inche ngacha mine. Lakini nki gwenka ogonchoreria? Eh eh. Nki gwenka ogonchoreria? Nanche tatoe chibesa tochia koiyora chips. Nkwe nkogontebia igo korwa mapema? Bono gaki ombogo nare konya gotebia bono ntare gontama arore na ntore naye iga, Ekwe gose nkogontebia natete korwa iga, mapema, nari mong'aini atoe nkomanya nainche chibesa, ngocha aa. ombogo gaki bono igo. Ekwe nkogontebia ng'aki, Yaya, igwa. chibesa nari tatoa iga, tominyoke iga town torie chips, chinde kwanza buna tobwati nonye slippers togwesiberi togore aye tochiere kobeka. Bono tiga ndakoborie, inki otantebereti mapema? Namanyete gose ngocha kontaka arenge. Eh? Eh, tari antaete mamini, egosori lakini, inche gose ngomokorera Mamini? egosori. Eti magosori, mong'ai gokobwaterera iga baba? Yaya tambwateti naende riria nagokonyete riria agoitete bono gaki ombo bosa naende na nagokonyete, nagokonyete onye ntagwancheti kango nagokonyete. Nkwatigete nkagakwa? Yaya riria nakoimogetie korwa inse amache ime. Igo gose kwaroche ng'a ne chibesa Eh, abwate bono. bono, okamobwata bwati korwa abwo Chibesa ase nare mwabwata ng'a chiroche, nkwamosibereti chianga? Yaya pi, chibesa naretete, nare kogenda ang'e ndete tori naye. Igo bono ng'aichire ng'aichire. Ogo. Ng'ai chibesa chire ose ntaiyo ng'a chibesa chire. Nache na eyanga etabwati omobuko. Kwekobeka ama? Tingochi korwara. Orware, nki nki okorwaria ebesa nkorwaria ere Boiso abanto? onde eredio engotangasa buna abanto bakorwara cancer Nyago orobere nyago bono. nyagokora ere gese akabegete ere onyorire cancer Bono yorobere. gaki ombogo emiaka eria nere eye. Gose ebesa nere eria eria. Yaya, mbachenchi. Bagachenchia, Eh. amasakara naro aria, chirangi chioka bachenchia kende Yaya, nkeiyo. mbaru- Ne- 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 no- nobogare na obweng'e bwe risakara. Yaya, ah. Ombogo tiga omete amang'ana ayio naende, tiga aya amang'ana ayio. Inche riria nanchete ngacha mino, kanga Bono, eh, eh, ontangete, Ekero gwachete minto, Kanga ontangete. ekero gwachete minto, naende, naende okamanya gochia omosote, bono naki nkomanya ng'a minto oteneine, mwamosote oteneine, naki nkomanya. naigwete mwaka mwenge no- noyonde nkaremereri igoro aria. Orori oyo, orori oyo. Inche naremerereti, Orori. inki agwo takondemereri naende, inche nagotebirie chibesa natete tochi koragerera, egekogera nintwe chigokonya, bono aye saii otete kong'anga igo mbuya? Inche inche tari inche nkokwanga Mbogo aa Aye na omonto bonareria ng'anchete igwa aa aa bonareria igwa igwa tiga onye kobwata bwata ebinya ebi nkoigwa ebinyegara. Riria ndakoboria, gose gwantebeti ng'a mimi ni mtu maskini, Egosori naye inche tonyorere timbwati ebesa, kende. egosori nenge. Ee gaki baba tindikwenyara eh. Ngwanchete iga naende amang'ana aywo, mba omosoti mosoti nki omonto onyomete kai nkoira. Yaya mosoti ki omonto tagenda? Taigocha koirana, abanto banchaine ng'ai okomanya. Airane, mong'ana aigwe nonya na ekenyoro kiaino aria ng'umbu eria ata aborete aborete tari tari kororekana kenyoro. Yaya obwo nobokora tiga tiga, oywo nache airane naki otakereti amang'ana a mosoti, lakini ebesa tiga atwe. Toche tobone nonya afuta iga totarire gaki, bwancha aye manya. Bono, chinki chirache onye kona abwo omanyete tindesibia, nonye tokire ng'ende ng'esibie nainche ndorekane buna omonto, ekero Nonya inche nakabeire. tindaisibi korwa rigoro bono, naende okangosa natete chibesa. Yaya kora ki, bono aye tiga gokomoumera, nabo mokorora ng'aki mogokora ebinto omanyete goika tokore ebinto binde emechie ende mong'e tari bo. Mbogo lakini nchomaete. Tari rero. Tari rero, kwani rero nki ogochia gokora? Mboga tiga, mambia iga, nari ngocha gogotebia buna togokora lakini tari rero. Igo rero nki otagete tokore? Rero okokwana oisibe saa iga okoirana, oroche ogoisiba mpaka saa moja buna otanye goisiba iga. Achiiii! Gaki omboyo na ekeene mara buna gwachakire komwama achiiii. Roche nkoenda ng'a ebiro ki iga, Ng'esangururi rigena riria rire amato aria iga, nkosoka Eh, iga, saa moja yabeire naende. Yaya. Naende ogochia Bono iga goaka mapema. egechuri, senga asoke naende achake kominyokia gose akogingere Ah, etuki. inki iga bono ondeterete ebinto bia Chibesa ogokora? chiria mosoti ang'ete ngakogorera riua iga, obeke iga obe smart. Omanyete nabo onya gompima pima iga iga. Senga ngorite amo. Ase nabuga nsenge, osoti, ase twengochiesa, cousin yane eria ende. Gose birikicho. Birikicho ngento ki? Kireti kireti ing'iche yaya konya naikire iga aria ase omonto ing'iche, ontebia yaya, naende kwanza naye kwangosire nabuga yange eye neye ase ngominto erikire baku. Yasenge ng'aki? Naende ebekire etiki igaa, eyange eye enge ya ase ngominto mpaka ero ng'erie, twachete na mama echiro tokaonia obori tokamogorera. Chianga echi chiane igoro tari agontebia ting'ende nchi korigia chianga chinyete Gaki mang'ana gose. mosoti mpaka iga buna yatabogete egasonwa gaki eyange eye neye asenge. Yaya kwani nere bwekoroseria chianga echiro aa. Mosoti igo omanyete besa chiria nchisoeti aye, chianga echi nechi ase ngominto. Chianga nagorete. Mpaka ebikoroto birikire X, ebi ebinto bia omwana ominto obegete naende igaa. X yaya eke ah. Ebikoroto chianga, tiga mosoti aye toenda onye kwetwa ebesa ekemaene iga, nimaene iga ake onye kwetwa ebesa togende. Lakini chianga baku Twende naye nacha Senga. korigia Etiki senga ominto. Buna yatabogete iga iga senga naende kwanza inche namosonerete Chianga ne chia naye tiga inche Tiga. tinsabe tianga. Masoti Kora tiga iga. okunye kong'aina iga bosa. Kora nki bono ogokonya kwogera naye nacha korigia omanyete. Nko igo nkoenda tore bosongo. Narorire amang'ana aya agocha kong'onchokera gekogera. Masoti tiga nkwande koboria senga ominto chianga kaichire buna mambia ere ekanisa ninki agochi kobeka. Chianga ne chiane ke. Masoti, Bono masoti. chianga chia senga nching'isane, senga tari omotambe. Yaya, rora ngoiga, rora ngosa naki yatigaire enene iga. Tiga gokora iga, nakororire aye chianga ne chia senga ominto kwabeka. Twende aye onye kwaetwe ebesa, twende. Inche nabo nkwanchete tonya kobwata omonto okong'aina. Twende aye onye twekwenda. Naende nkwagerete ombogo agantiga. Yaya, amasoti aye bono, namotigete rende. Bono ninki okonya gonteberia ng'a oo nini nini? Twende rende lakini onye iga toire ebesa iga, Nyasaye ma. Ng'a inde nakorusia chianga chibesa nkogora chianga. Ma mpaka ebwate pi, eanga ere ya senga, iga. Twende aa. Twende bono natigire amang'ana aya. Tindancha aye na omoyo oyomo lakini twende iga. Iga ngokorenda inde. Ase engaki y'emechando na omogoko lakini ekero okobeka chianga chia sente, tingogokigwa aro naende omosoti onye gokong'aina aye. Twende aye. Gose natiga amang'ana amange bono.